Kör då. Man sitter. Dat dol. Dus ik had die lauw. Dyna byn hyn fydd? Dyna byn hyn. Dyna byn hyn. Disgo byd hyn ta. Dwi'n mynd half time, jyst yn mynd yn ôl sy'n cyw iddyn. Si'n siwr ydych? Dwi'n sbos na. Pito? Ia. Sito? Dwi'n mynd yn ôl. Dwi'n mynd yn ôl. Dwi'n mynd yn ôl.